申し訳ありませんので、ご容赦ください。適当にやりますので、どうぞ。今日はお笑いではありません。どうもありがとう。日本語で喋った方がいいですか。マイク入ってない。ボタン押しました。グリーン。So thank you very much for having me here today, and I'm excited to talk to you about this. This wild adventure that I went on walking across Honshu. So to start, I wonder if you sometimes have unique ideas. I see some heads nodding, so sometimes ideas that are so unique, you keep them secret from everybody. But by the end of my short presentation, I hope you will feel free to release your unique ideas. So, this is from the middle of my trip, but it's emblematic of my speech today. You choose how you feel. And you choose how you move in the world. So, I had a unique idea. Next slide. It started as a joke to walk to Niigata because I don't have a driver's license. My beautiful wife is here. Has been driving to Niigata and wanted my help. And I said, I can walk to Niigata. So what started as a joke became my reality a few years later. Next. I made a shirt, Kimeta, Harashi de Niigata made urimasu. And I decided to walk barefoot to Niigata. And I had no idea what I would encounter along the way. So next. This is us walking the first day, 21 kilometers from Yokohama to our house in Kawasaki. And we had a wonderful experience. And next slide. And I wondered, like, can I do the rest? We were 5% finished. I had 95% more to go. We went to many interesting places along the way. This is near our house.
So I knew what to expect. 私は何が落ちるか少し期待があります。 And as I got further away, things got more interesting. I didn't know what to expect. 何が落ちるかってわからなかったけど、だんだん面白いことが起きて。 This is actually the sewerage museum in Kotoku, I think. Yeah, it's a sewer museum. Toire no museum. あ、トイレのミュージアム、そうです。下水のね。Yeah. Very unexpected. これはまあ予想が何が。 And as I get further away from the city, I got off of the sidewalk. You see, the sidewalk ends. 都会をだんだん離れるにつれて、東京を離れるにつれて、歩道ね、脇道、道路の脇道がこんな具合になっている。 And suddenly, I was in very unsafe territory with trucks ト driving. ラックとかね、大きなガンガン走るから危ねえなというのが実感でした。 But magic can happen, and I found someone. 不思議なことがちょっと起きたんです。 Next. This man was nearby, and he knew the area. So, この方がね、ご近所さんをよく知 okay, ってい next. て。 He showed me a beautiful sidewalk. I had no idea it was there, but he knew and helped me through that. Next. However, even so, that is blood as I stepped on something. Piece of glass, for example, and yeah, kept going further. Go ahead, next. And met another man who was also a traveler, and so 歩いてますけど、その時はjust exercise. 散歩してるやつがいた。 So, 散歩してるじゃん。 but he's also a traveler and has traveled all the way to Niigata and back many times. あ、歩いて。自転車. あ、自転車で新潟に来て休んで出会いがあった。 So, okay, next. And again, many interesting things along the way. 先々でね、面白いことが起きました。 Unexpected. This 想像 is, しないことですよね。 yeah, I forgot to bring today, that's my rabbit, stuffed rabbit Francois, the traveling rabbit. He's, oh, the mic's working now. 先ほどね、 I forgot to bring him today. Okay, next one. And then more adventures with more injuries. That is a splinter in my foot, and things were getting much, much worse. And, okay, next. I went to a hospital after many injuries and scars. あちこち傷ができたり、傷があったんで病院に行きました。 Then next. The hospital got this splinter out of my foot. これを取り出したんですね。 Yeah. And I felt much better while I was at a restaurant. Next. Oh, I erased the restaurant. So we got about halfway through the trip and saw beautiful, beautiful things, like these flowers. 道中の半分の頃にちょうど綺麗な季節で出くわしたようなものですね。And next. During the trip, I knew this is near Mikuni. There was a tunnel that 三国トンネルのね近くですかね。 was too narrow for us to walk through. だから2つこう山の間の細い道がありました。 So the plan was to walk along the trail 小さな道をねずっと
It was the very most difficult part of the trip. 一番難しいところだったと思います。 This is us at basically the last peak of the trail. その上り道の小さな道のね、一番上り頂上からというところです。 And you can see I'm wearing sandals in this picture. ですからもうサンダルが裸足じゃありません。サンダルが。 So I want to come back to my first story. When you begin your unique idea, you're allowed to change along the way. ですからその自分の元の話に戻りますが、ユニークな人にない考え方を実行するとね、どこかでその周りに道もすることもできるところですね。 Your idea is unique, so you can't plan everything. ですからもし人にないことをやろうとすればね、もともとプラン、計画を全くびっしり作ることはできません。計画に沿って固い計画をびっしり作ることはできない。 So you plan what you can and then start. で、プランを計画を作って、始めることは大丈夫です。始めないといけないんですが、固い、もうその通りはできない。 This is the tunnel that we couldn't go through. So the other end of the tunnel. トンネルをね、抜けることができない、その若い時は行き止まりになってたから、周りに道をしなければなりませんでした。 And you can see this area is wide enough to walk, but it gets very narrow inside. 入り口はその広い道になっているんですが、中に入れば入るほどその狭くなっているから通り抜けられないというトンネルでした。 And go next. This is the reason you should do your unique idea. これはその自分なりの独特のことを実行するある種の証明みたいなことですかね。この写真。 While walking near Naiba, 苗場の近くを歩いてスキー場という有名なね。I found a ladder next to the highway. 道の近くにこのはしごがあったんで、 With no fence, no lock, 鍵も閉められてないし、柵もないし、 and nobody nearby. 誰もいないし、見てないし、 So, where does this ladder go? このはしごどこに行くんだろうと思ってね。 And by following my unique, weird idea, I 私 discovered ちょっとね、昔のその人にない考え方をね、実行したわけです。 I discovered this amazing area of tires on top of the highway. そのね、道の上にはこんなタイヤがね、ゴムタイヤですかね、たくさんものが分かりました。 It was so surprising to me, サプライズに驚いたの。 and I felt so blessed to have this experience. こんなね、経験というのは珍しいですか I was walking on the tires and running on the tires. ら。タイヤの上を走り回って、変な人ですね。タイヤの上ですよ。 It's literally not on the map. その本当に地図にはない光景。ね、何にもない。字に書かれているものはない。 Because it's literally above the highway. ですからその道の上にあるからね、どんなものがあるのか書いてない、ね、地図には。 So when you're on your unique adventure, you will discover amazing things. ですから自分なりで独特のことをやればそのアメージングって何でしょうね、もう驚くパッとするようなね発見があるということです。 That you literally cannot predict. ですから予測はつかない、予想ができないことが起きます。 And that's by being flexible during your adventure. ですから冒険をしているときはね、あちらこちらというのがありますけど、そのなんていうか計画をね変えるというかね、融通無限にやらないといかんと思います。 Go back 3.
to the ladder, one more. And when things appear during your adventure, follow your heart, take the chance. はしごみたいなね、予想しないものを見たら、ある意味でチャンスを実行することじゃないかな。Next. So, okay, go back one. Okay, so, sorry. We ended up going into a tunnel next. And found windows in a tunnel. How can there be windows in a tunnel? So we tried to look out the windows, and they were very dirty. But we discovered something. Go next. This is me standing next to a door that was like 4 meters tall. 4メートルぐらい高いね、壁みたいなのがあって、その中に窓みたいになっているというところですね。And again, it's not on the map. もちろんこういうのも地図には載っかっていない。地図には載せてありません。The tunnel was there. We had to go through because there was no other way around the mountain. そのとまでそのトンネルを抜けないといけないし、山登りするというか、そこを通らなきゃいけない。So while you're on your adventure, sometimes you have to do maybe dangerous or risky things. まあ、大手ですね、途中はないこともあるしね、危険なこともありますけど、せないかん時もある。And you might discover a whole world that you didn't expect. まあ、全部ね、周りは予期しない、道なき道みたいな感じですかね。One more. Go next. No, go back. I think the slides are out of order. I'm sorry. This was, go to tunnel again. That was inside the tunnel and very dark and scary at first, but then go back. It opened up into this beautiful land. Basically, sideways out the tunnel. Okay, go to the next city. I saw beautiful mountains that I don't see in Tokyo. Interesting history built into the city names. And next. And more unique things that I can't expect. So, thinking about your unique idea, what are the challenges that have kept you from beginning your idea? 自分のそのアイディアを最初に見つけたやつをどう実行するかね。And I wonder if they are real challenges or just imaginary challenges. 本当に実行するかね、ただ想像だけで終わりますね。それは大事だと思いますね。Sometimes the challenges become very simple with sidewalks inside the tunnels. トンネルの壁があるとね、歩くときも単純にパッとね、簡単に歩けますけど。And next. And sometimes people will give you blessings along the way. 歩いてるとこういうお守りをくれる人がいる。This is literally a COVID protection character card I received. ウイルス防止の証明書に見えますね。And next, you will meet people and find amazing things along the way. いろんな人に会って素晴らしい体験をすることになります。アメージング。日本で何ていうのかね。
Yes. For example, this is the best pizza I have ever had in Japan. 日本で一番食べた一番美味しい素晴らしいピザ。Canucks pizza, and I forgot the city, I'm sorry. 名前を忘れたけど、その町でね、食ったピザです。More amazing things that I hadn't expected. Stairs for fish. 予想しなかったのは、これ、魚の登る道なんですね、魚道と言いますけど、魚の登ることはあまり見たことなかった。And next. And this is just amazing water flow to me. I was just amazed by it. その魚道で水がバーッと流れてるところも、ちょっと見たことがありませんでした。驚きました。I also saw a snake. ヘビですね、見ました。And the snake saw me. ヘビが私を見まして、ヘビってあなた見るかな。We both stopped. 二人ともパッと止まったんです。And I carefully tried to put my rabbit on the ground. そのウサギを持って歩いてるから、パッと静かに置いて。He fell down, but I still got the picture. And yeah, go ahead next. I saw where food can come from, a farm and a collection area. お店はですね、参拝なそうをね捨てたりでする。じゃあ畑ですかね。対象感ね。Some very surprising things. Next. And the history of old stories. History of old stories. Yeah, this is an old game, a ramp for skateboarding. スケートボーディングね、これが壁になってるんですよね。話が後ろの景色になって、本当に正義かわかんないな。どうぞ。So I'll go back. These stories I'll never know because those kids are gone. 子供たちがね、スケートボードやってた時になくなって、それが打ち捨てられてるというかな、過去の歴史がそこにあるような感じがします。So that for me is a reminder that life is fleeting. Life is life. Fleeting. It goes quickly. 時が早く流れるというのをね、感じました。Yeah, next. This is Daisuke and Hiroe-san at Gugu restaurant. Gugu Toyu restaurant. Gugu という名前のレストランで、Italian restaurant. Very wonderful people. Next. And that's their Gugu guest house. Yeah. And next. This is the very last thing that was on the map. これは地図に載ってたそうだ。And I climbed these stairs as the last adventure that I predicted. だから地図に載ってたから予想のできる冒険になりました。階段のね、地図に載ってた。This is very close to the end of the trip. 私の旅の最後の近い。And the same day I arrived where my wife and her friend Mikako and Hiro-san were there to greet me. So, next. It was beautiful and wonderful. So, we encourage you, do your amazing, she wants to hide it, do your adventure. これはあまりご連絡はしませんけどね。Okay, next. Skip. So, you can go back. She's trying to hide her picture. そうです。Anyway, I made it to the water, and so adventure complete. そうです。私はやって、旅が完成に終わりました。手に持ってるの何ですか？ What's that? That's my rabbit. ウサギ。Usagi. なんでウサギ持ってるの？I'm shocked. I forgot to bring them today. I'm sorry. Why do you bring those rabbits? Because you're so big. When I'm alone and I take a picture, I can put Francois in the picture.
あ、そうか、一人の時に写真を撮るために、このウサギの名前、フランソワという名前ついてるんだそうです。それと一緒に撮ってると。あ、面白い人ですね、なんかね。And that Francois has a whole story himself. フランソワさんはフレンチね、フランス人の名前みたいな、なんでですか？どうして？プロコア？どうして？ We're no time. But a Japanese woman named Francois. ジャパニーズね。A Japanese woman 日本人の女性でフランソワという gave Francois his name. あ、そうか。そう、フランソワという名前くれたの。Yes. So, if you would like to talk about your unique ideas afterwards, 後 please でね、あ let me な know. たご自身のその一人だけで考えたことをあればお話をしてみたいなと思います。 Thank you very much. ありがとうございます。私のおかげなんですけども、ありがとうございます。Thank you. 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 Yes, excellent.